Sang khăp ing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi krăp rơmông kơ mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng tơlơi pơhing wai wa mơdung đĭ kơ tơlơi Yuan kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu plih mơnuih tơpul mă bruă tơ ñu. Laih dơ̆ng kiăng ñu lui hĭ, hmâo 20 tơpul, 20 tơpul djai bruă kơ tơlơi mơ̆ng tơlơi djă bruă mơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ hmâo 20 anai pă ñu iâu tỉnh, xã, lui ƀing kơnơ̆ng tỉnh, tui yua trung ương, lên xã, hăng huyện, ñu mơdơi yơh. Anŭn tơlơi mơ̆ ñu hmâo mơdah đĭ kơ bruă, bruă tơm brơi, lĕ tơm tih kơ mơi mơdung mơ̆n, anai ayŏng adơi ƀôn sang đa lăng, đa ƀu hmâo sem dăng ôh, anŭn mơ̆ng anai mơi mơdung kơ bruă anai lĕ chính thức. Tơlơi ñu tuyên bố kơ abih bang bruă Việt Nam định cắt giảm 20% iâu làm việc, iâu ƀing mơnuih mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna. Yua hơget lĕ, ta ƀuh ñu mơčưh hĭ. Tơlơi anai yơh ñu kiăng pơhrŭt hĭ kơ bruă laih dơ̆ng ană ƀôn sang mơ̆ng tơpul kơ bruă ñu pô. Laih dơ̆ng ñu ƀuh lu mơ̆ng anŭn tơlơi lĕ gun tăk tơlơi kơ ngăn anai ñu ƀu djăp ôh. Tơlơi chi phối kơ bruă mơkŏn. Anŭn ră. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni abih bang met wa ƀôn sang lu ayŏng adơi tơña ră kơ mơi kơ bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản biă mă mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă lĕ kơ ñu rŭng. Laih hiư̆m pă kơ ñu tlưh. Laih tơdah ñu rŭng, laih ană ƀôn sang ta hmâo mơ̆ hă sai huă ñăm ƀơ̆ng. Anŭn met wa, pap ñe kơ tơlơi mơi lĕ biă. Tơlơi ñu rŭng kơ bruă ñu, pơ kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă lĕ čih nik ană ƀôn sang ta hmâo kơƀah. Ôh, yua kơ ta hmâo kơƀah lĕ, ta pla ta pô, rah ta pô, djai ta pô mơ̆n. Anŭn anai ta hơdip ană čar kơmar ta anai kơt ƀing ih čang pơjing. Pơjing anŭn kơnăm ƀơ̆ng anŭn, anăm pơjing ôh tơ bruă ƀu thâo ƀơ̆ng anŭn met wa. Hơdip hăng Yuan čang čê anai kơphê, anai dih, ñu rơblơi lu. Samơ̆ ñu ƀă ñu plih. Jơlan pơkŏn, hơdră pơkŏn, pơanăp dơ̆ng. Anai ñu kơphê, laih lu gơ̆t hàng hóa anăm ñu ƀu kiăng yua blơi dơ̆ng ôh, anăm ta. Yua kơ anai ñu blơi ñu pơanăm tuh jia đóng thuế, jơlan thế giới, lŏn ala met wa. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, mơi ruai lŏk lĕ kơ bruă hơdră tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ. Ñu kiăng pơčưh hĭ 20 tơpul djuai, tơpul djă bruă mơ̆ng nội bộ Đảng. Anŭn ta ƀuh ñu pơčưh anai ƀing anai ñu mơak mơ̆. Hmâo tơlơi rŭng lui yơh, ta ƀuh met wa. Anŭn mơi brơi sem lăng biă tơlơi video. Bruă lui, anai met wa. Bước đi này dự kiến sẽ được đưa ra trước Quốc hội trong những ngày tới, đang tạo ra sự bất an vì nghề công chức từ lâu có nghĩa là một công việc trọn đời. Tổng Bí thư Tô Lâm, lãnh đạo cao nhất của Việt Nam, nói rằng các cơ quan nhà nước không nên là nơi trú ẩn an toàn cho những quan chức yếu kém. Cuộc cải cách được các quan chức cao cấp mô tả là một cuộc cách mạng, sẽ chứng kiến số lượng các bộ và cơ quan chính phủ giảm từ 30 xuống còn 22. Các cơ quan truyền thông, cơ quan dân chính, cảnh sát và quân đội đều sẽ phải đối mặt với việc cắt giảm. Theo chính phủ, gần 2 triệu người làm việc trong khu vực công tính đến năm 2022 và 1/5 số công việc này sẽ không còn nữa trong vòng 5 năm tới. Trong số những cắt giảm đó, 100.000 người sẽ không còn việc làm hoặc được nghỉ hưu sớm. Nhà chức trách cho biết số tiền tiết kiệm được từ việc cắt giảm chi tiêu có thể lên tới 4,5 tỷ đô la, tương đương 113.000 tỷ đồng trong 5 năm tới, dù chi phí lên tới hơn 5 tỷ đô la cho các gói hưu trí và trợ cấp thôi việc. Tinh giản bộ máy quan liêu là chính sách của Đảng Cộng sản trong gần một thập niên, nhưng ông Lâm đang thúc đẩy kế hoạch này với cường độ và tốc độ nhanh chóng. Những người chỉ trích cáo buộc ông nhắm mục tiêu vào các đối thủ của mình thông qua hành động này. Các nhà phân tích cho rằng ông có thể đang tìm cách củng cố tính chính danh của mình trước Đại hội Đảng Cộng sản tiếp theo vào đầu năm 2026. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi anai ruă ruai kơ hơdră Tô Lâm anai lĕ ñu pơčưh hĭ tơm rơbâo kơ mơnuih tơlơi bruă mơ̆ng kơnuk kơna. Anŭn yơh mơ̆ng ñu tơlơi bruă mơ̆ng kơnuk kơna mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh ñu ƀơi, ta ƀuh yơh kơ hơdră kơ tơlơi ñu hơdip, laih dơ̆ng wơ̆t kơ ană ƀôn sang ñu pô ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Laih dơ̆ng yua dah ƀing anŭn ih thâo laih djă bruă đa 20 thŭn, đa 30 thŭn đa ñu yap kơ kông cách mạng. Kiăng tơlơi abih bang. Mơ̆ng ñu tơlơi abih bang pă ñu nao kơ tơlơi rŭng. Tui hơdră hăng tơlơi ñu yap, thay đổi thể chế. Mơ̆ng lĕ thay đổi thể chế tức là kơ ñu čih hĭ bruă ƀing cảnh sát anai, ƀing công an anai, huyện, công an tỉnh anai, ñu tlưh ñu ruah mơtŭm ƀing gơñu thâo yua trong nội bộ đảng kơ ñu anŭn. Anai ñu ƀing pơrơngiao anai, anai ñu lu biă ñu pă ñu mơak, ƀing anŭn tăm yơh ta ƀuh hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng kơ tơlơi rŭng, laih prăp met kơ tơlơi dram gơnam, phao kơtuang, kiăng blah dăng tơngia tơlơi ñu pô. Ta aka ƀu ruă ruai ôh kơ tơlơi ngăn đah, kơ tơlơi ñu sun ngăn pô anai, sun ngăn pô adih. Kơnơ̆ng kơ tơlơi chức ñu anai lĕ. Ha blan, tui 10 triệu lăm sa blan, 10 triệu. Pơ mơ̆ng anŭn ñu lui hĭ hiư̆m pă, dŭm rơbâo kơ mơnuih. Hàng trăm, hàng nghìn người, hàng trăm nghìn người năm yơh ñu lĕ lui bruă. Prăk mơ̆n anŭn hmâo lợi nhuận, hmâo dŭm trăm tỷ lăm một năm. Ñu tĕnh ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai lu mơnuih dŏ ană ƀôn sang ƀing tơpul ñu bruă kơnuk kơna hơnai lĕ dŏ rŭng, dŏ pơmĭn hiư̆m pă ñu yap chiến lược kiăng pơkơdơ̆ng ngă kơ Tô Lâm anai. Anŭn Tô Lâm hơnai lĕ ƀu djơ̆ kẻ thù ñu lĕ ƀu djơ̆ kẻ thù čar rơngiao. Ƀu djơ̆ Trung Quốc có kẻ thù kơ ñu, kẻ thù chính thức trong nội bộ đảng kơ ñu pô yơh. Tŏ mơ̆ng rai anai mơ̆n wa. Yua anŭn yua kơ lĕ ta ruă ruai kơ tơlơi trong nội bộ đảng kơ ñu anai. Dăng kơ ñu tăm ñu hil mă tiă Tô Lâm pơtrŭn hiư̆m pă lĕ. Sa, ñu kiăng pơtrŭn ñu ngă bruă ƀu thông qua nghị quyết kơ tơlơi ană ƀôn sang ôh, ƀing tơpul trong bộ đảng ñu ôh. Ñu ngă mă kơ ñu pô dăng tơpul dăng kơ ñu pô tlâo pă čô ñu quyết mơ̆n anŭn lĕ dơ̆ng dah brơi mơnuih arăng thực hiện. Hlơi ƀu thực hiện ôh kơ bruă anŭn hiư̆m pă, ñu sẽ áp đặt kơ tơlơi chống chính quyền. Yua. Laih dơ̆ng kơ tơlơi anai mĕt wa, mơi hmư̆ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta ruă ruai. Hơnai ƀing ană ƀôn sang ta djă bruă mơ̆ng xã, ƀôdah mơ̆ng huyện hơnai lĕ hmâo tơlơi rŭng. Pơlui hĭ bruă anai hiư̆m pă hmâo bồi thường prăk ôh kơnơ̆ng klĕ dram gơnam, laih dơ̆ng tơm bruă ñu yua wai vườn đôč ngă bruă pơ sang anŏ, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip krăp rơmô đôč ƀu hmâo liên quan bruă anai adih ôh. Bơ ană ƀôn sang ƀing tơpul ñu tơña hiư̆m pă lĕ bơ mơi dŏ ƀơi anai đah 20 thŭn, đah 10 thŭn laih djă bruă công chức nhà nước anai lĕ ƀu hmâo kơ lương mơ̆. Ñu lĕ lương anŭn rơbih laih. Arăng djru mă mơ̆ng thŭn 75, tơm 10 thŭn arăng djru rơbih laih ñu hmâo hă. Anai yua thời hạn ñu lĕ. Ñu lĕ tơdah dŏ čem nao bơ ƀing tơdơi anŭn prăk pă mă dŏ čem ƀing tơdơi anŭn. Yua anŭn hơnai ñu rŭng mă kơ tơlơi kông ngăn đah kơ dăng kơ ñu pô, ñu yap tơm ƀing kông cách mạng lĕ ñu khŏm hmâo prăk kơ tơlơi ñu yua chống Pháp chống Mỹ thời đưm adih anŭn. Hơnai ñu huĭ abih bang. Lĕ ñu mă mă tơm ƀing phrâo đe dăng yơh. Tơm ƀing ơi yă ñu đưm đă hlâo truh hơnai lĕ ană ƀôn ană čô yơh, Yuan yua cha truyền con nối anŭn lĕ ƀu hmâo tăt lĕ. Ñu mă tơm ƀing mơnuih phrâo lĕ dơ̆ng čem dơ̆ng. Mơnuih đưm anai lĕ mă thŭn 75 truh hơnai lĕ ñu čih yơh. Ƀu hmâo prăk lương, prăk blan, rĭm blan ôh. Anŭn ƀă. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ ană ƀôn sang ñu lĕ ƀu thâo nao ngă ƀing tơpul ană bộ đảng kơ ñu pô. Kiăng krah hơdră, laih dơ̆ng kơ tơlơi hiư̆m pă, hơdră kơ Tô Lâm ngă. Djơ̆ mơ̆ kơ tơlơi ñu kiăng pơđĭ pơyă ană ƀôn sang, ƀôdah ñu kiăng plưh đảng kơ ñu. Anŭn hơnai lu ƀing mơnuih arăng dŏ pơñen kơ abih bang bruă hơdră, mă bruă arăng anai mă. Lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña, hiư̆m pă lĕ Yuan ñu tlưh. Anŭn mơi ruai kơ lĕ dơ̆ng. Yuan ñu tlưh lĕ ƀu djơ̆ tlưh yua kơ Mi, ƀu djơ̆ tlưh yua Trung Quốc ôh. Yuan ñu tlưh lĕ tlưh dăng yua kơ dăng ñu pô, pơngă dăng ñu pô, yua kơ tơlơi sun ngăn anai yơh. Laih dơ̆ng dăng tơ ñu yua lui bruă. Anŭn hơnai tơm ană ƀôn sang hơnai ƀu kơ̆t mŭt hmư̆ hiăp đảng cộng sản dơ̆ng tah. Laih dơ̆ng nao hương pơkŏn dơ̆ng đa nhập hội anai nhập hội adih kiăng mŭt tơma čar ñu kơdơ̆ng hăng đảng cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng hơdră kơ ñu anai anăp. Anŭn tơlơi ta tôm klôm abih bang mĕt wa, mơi bơni abih bang ih sem lăng, hmâo mơnit mông tŏng mơi mơdung đĭ kơ tơlơi hơdră, kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu plưh hĭ bruă, laih dơ̆ng lui, tŏ mơ̆ng hrơi anai mơnit anăp dơ̆ng kơ tơlơi mơnuih mơ̆ng kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam ƀu hmâo dŏ mă bruă mơ̆ng tơpul ñu yap xã huyện tơ ôh, kơnơ̆ng tỉnh hăng trung ương. Mơnit anăp dơ̆ng tơlơi truh tơlơi anai. Tơm hmâo tơlơi phrâo mơi mơdah đĭ bơni abih bang mĕt wa ih ƀôn sang khăp ih sem lăng, hmâo mơnit mông mơdung dơ̆ng hăng tơlơi lĕ anai. Bơni ƀôn sang khăp ih.